loko ka swisungula unga hleketa munhu munyikweni yeso. No mara ta swivona ka munhu loyi yeso anga tivi na chumu. Niyo yenda sululwani Shilava Xivindzi Xalirando Shilava Xivindzi Xamarando Shilava Xivindzi Xalirando Shilava Xivindzi Xamarando Shilava Xivindzi Xalirando Shilava Xivindzi Xamarando Shilava Xivindzi Xalirando Shilava Xivindzi. Guys, eto mabebe kari hapa. Wala mahemba jizi. Kune chingwani. Cheche itambo. Chiporo straight isimbi ya leo. Ndio bebe chajenyesa guys. Idanzela. Problem yangu ni kumungena hivi. Bila yenye kumungu. Kujizi msama muumileti mali kwa ila kuya out azifuni chumu bana. Mabyaza beteri man. Danzela njala mali nyanya straight. Ngenda nisema baby. Unalonga mtsika. Cheku chibebona uchibula. Chimwani so chifamba kuna kurula. Chingwa chwani Ruthi. Tisa kama mina ningena. Asmai khale manje timangata kuna nendlene kutifambela so. Shoko nile kusuwa. Tingoma tilava straight. Kanurula mungokomba kwa mjahajahile kukate jahile Ruthi ujahile kuyasheka. Wena nite Ruthi ujahile kuyasheka uzvitire. Ruthi ndokumroga 2 minutes zako ndimbo tawa kurula angenyika konyana 2 minutes. Okay we ukahlula we sola nakere nayo kwakanaka bachi ngori nekanya kanga ndotora. Okay I'm listening. Amana beti sozonse Iwe time kufamba dando bika hivi. Uruona jiru Chi I think I like you think no not a surge. I mean I like you. Ina iwe kurula kungafambisa Ruthi wandimanyisa uchindo dandobika izvezvo akudeya ipapo uita zvekungori kumwana ndakuuya saka nyangu wainzwe toitaura kanga nyaya yacho alright saka bo saka chimboka namba aiwe ndichazokupa Nyamtongo jika oya ngitirweni ka. Mtani kwa kufinyana manje. Basa wakuona azike mtani kuona maraundi. Hapo. Kunjani kuona tikhoneni? Tsanganisela ni mababy. Anjani wona tikhoneni. Yone mababy leyi. Zima baby zahlupha nje. Mara ubona yini? Ni xin'wana ngashibona swin'wana. Hitela ku famba na. Ubona mani. Hitela ku famba na kurula ya exactly. Xin'wana xiliku. Majenze na vuyeringa vona mafuza na hlela izwi. Okay. Bu. Zvemutiko mutazika. Vona nosemula mababy 1. Boys, chicho kufanele nichiwina. Chicho. Kufanele nichiwina. Guys. Dema nanga mtsika. Taxi wafuza. Mwana bota. Tumeze hivi.
Unutanele. Alawa ego ngabulisana kuona uko wani magana. Chimagana ino nakutiva injale. No mina shabu. Alawu ngantatanyana ngabona kwafika ebiza ngabonga Tata mara bona ka wena. Se la go sungula ngani uthandla go kurula. Kambe futhi. Iwa go zini ranzo wena. Ngati namba tingana kurula tichimwanchera na famba kuna jona kimwaruti. Okay, mina nafamba barani nzele tikarati ngoni ngani malebo. Mali na kunyika wafoza mara sungula ya lelo ngakuruma iko kuikola utwana. Ya okay nafamba kala mina tselani mali moja. Tselani 80 randa yanga tika 20 randa wala. Na okay bosta kamna eri wa mara na nzela tikarati. Eringa itsati makadanga majitengaji. Okay. Mhisi. Mina eringa ningafika kumwani nda mboni. Ishtanzelo nganyika uchaja kana ngachavela fona. Ujikanisha jamii na job. Wena najikana gona. Sure. Sharp. I'm done if you don't take it away now for you me gonna die. Milu ya mina baby girl like away na vanguane kula them lie. Nasitiva kuri I'm done you kwa yalane is a big loss in my life. Akuranza na kai. Hey, aku jiki. Pandemia free mgokomba ngari ni jahili. Kila yana disho kuninga jiganya. Ndio ni siri ndisho pe. Sisi lawa kuendelea. Okay, mtafamba kashi. Na Kenya na uji. Okay, sharp. I only resign, baby girl. Take your time to forgive me mistake. You see that wala won't be danger like the shot. And I know you're going in a good ones every day. I feel like I'm crazy after give me kiss. Rodore momo yomo katika tenrukuda sipiringi rosi. Iwena zawena. Ani kumungwanyani munhu zvanga kupe wena gingwanga kagodza ntomesa. Vara kurula njani nishapo wengi. Ni bo. Balala mhaka wena njahile na kwasweka munhu. Kurula. Mainyika vokari. Plus ndekusekwa wena nije. Anyway. Tinja nduti. Unusaza kuti nifanana mana yena mina. Wena njonga nyimazvezo jo. Anda kunutanela wena. Uri. Manje mina nimaiteto manje. Ende nimubonele muna vanhu vambiri muna sukulaliya la zvitolela. Aunganyimanyana zvezo jo. Nibwele nikuyina kunkoda umona. Hamba kaka yena. Wena kurula jo. Aunganyima zvezo jo. Yeah, that's why nuvile kaka wena kunkoda kunutanda wena. Ande washitiva ku kaka yena lahaya akufikeki hi vafana. Washitiva ku tani va yena va penga kunene. Swona switwa that's why nuvile ka wena jo. Ka mina ke yini a ni tirheli mahala mina. Kandi kurula ulani mali ka swilo swo fana leswi. A ni te ni lava mali u swi twile nte a ni tirheli mahala. Okay kubo u nyika tinamba takwe. Ni hava phone number. Okay o 10 randa ke ku nyika tinamba tayi. Mina ni makulele nga mahala u nteka nenda chi grade 0 mina cha kunyengererwa hi chiwisa. Kandi kurula ulani mali utala ke swilo swo fana leswi ku endla ku tinamba ta wena ta wena njani kasi. Na tona tinamba ta kona tshama na tona ndaya tikuma kun'wana. Famba u ta tikuma. Okay rini ku nyika 100 randa ke ku nyika tinamba. Ya se wa valavula manje. Mara kurula ubenji. Ubenji ndawukoma zeni. Ndawukoma zeni. Ya itona tete ningakunyika. Mara ungamayi kuti nike tweni mina ungatanibisa. Azatiro mara ndawukoma. Ya okay boy nafamba. Sharp. Bo. Dogo kida sadi. Mugejo. Mugejo.
Sizavo zinhleketisa. Ni station 7 ithaveni nemajasi. Le goli pitanenge. Pretoria. Gogo katamina nyeleti. Ula boss wa wile. Ngani mjira mwe okaro kubya ndinwala. Kuwela kubya ndinu karo zikoti mu. Ka la kanga ka. Nitani ka. Ne karo ufika mutini. Pela wala watiba anu kunyimelele ka baha hanika angaendishe kudapo. Kariba hano angayala ekunitsaka. Inandabo. Chama yana kusongo wachanyana kolo sho. No. Nazona sukanyangweni ningena ma. Wai ushamula rafuru wena ongeli maka. So kushamulere koko. Wena sukanyangweni ma. Toka ngatika nitsike ngena njuni wisa. Hey. Nimeni nyesa kumanje nyamuka. Nyamuka akushona kahle ungeni. Awena, lozu kuhlubule famba kwa wena. Indlela yanga ni. Suka ngena wa. Amngeni. Unetise kungadzela mina sweswe wena. Wena. Ulokunitsewa tsaka mhaka ya wena. Loko sukuhlupile famba kwa wena. Suka ngena. Hizo zokona zingakona. Yini mpaka bhekela meni basi. Bana solo kunitsika dunu na change magia. Imhaka ya wena mina. Bana no Abraham Gates. Leno ngoka tsakiwa. Ansaleli. Badantiwa. Aloko kashisungula ungahleketa munhu munyikweni yeso. No. Mara utashibona kama munhu loyi yeso angatiwi na chumu. Mara tulo nibazile man. Kimagori dzwala zadwa. Nhlengole nyelete. Angatiwi na chumu. Niyoyenda sululwana. Shila Xivindzi. Neri ningazama kukhoma loyi. Kurhula leyo tokulu loyi. Aloko kashisungula ungahleketa munhu munyikweni yeso. No. Mara utashibona kama munhu loyi yeso angatiwi na chumu. Hello Lumesi. Unjani mzala? Ni bo mina kutumesa yini banjani kokwani? Ya babuzwa bona. Awungafika leno nyana kuneziyenzekako nyana. Ukahle na Lumesi mayidzikuseta. Right mzee fika nyana ekuhatla mzee. Yeri ningahlamba kaya ndatlela. Okay sharp mzee. Akuri kuyengana tichomi zithela zithengana na dzala xikombelo ilexi unitwela baby unitwela. It's okay if you need some space. It's okay if you wanna move on. It's okay if you wanna go away. It's okay if you wanna let it go. I know kuri baby ni kuruka sele mara mbilu ya baba ningehamba nawe. Kasi Lumesi kukahle ke mngowacha zviga kasi kokwani chalako kani. Kunezendeka komzala. Ungatika chituku.
Teka mnibuyela kahle kahle nongalinana sibona ku. Athani mibuyela lume siyahleleliwa yina zomesa tini ke. Ya sengitshamisekile malume manje nomngijela swendlisile tini kuza bafana. Mzaya. Anditini usinsingendleki. Awungalandzani na nyeleti nyana. Uvayile. Mina miyenza yini kuza yena afamba miyenza? Anile baweni ngicela kuthela. Okay. Naye na unechimbilwana man. Okay, yarini famba nivona ku ningamukuma na. Loko nimukuma ndambyela mali. Okay, utafamba kahle. Ndenza kumuntu wona kufonela. Ishona mantsongo sala ningamuka chajiga. Ndasheka mbule zilingapela itambona. Okay, ndawufonela mthiko mzala. Alright. Asimuronda tinochira mbraista mbochira ingo maxen boy here nayo. Koze basi ndasikana. Tuitere. Iwe, zuva rakutodoka dandobika isu. Ndinozovesana mugara. Ati mani toka sika ngatimbomирiko. Kosha totiterete bzo. Kaibo. Ititaisili mashako Itele munu warongo na moranta Ititaisili mashako Itele munu wandlela na moranta Itiro nyingili mashako Itele munu warongo na moranta Itiro nyingili mashako Itele munu wandlela na moranta Ngatimbomira zvishoma asikana pane munhu andoda asanganisa naye pano. Iyo munhu wachamborani kuti angitamira pano. Tamuona asvika. Asi yele akauya kubva John kani. Iwe ndakakuudza wani kuti zvauya tokudhara ikoko. Tokuziva asikana. Asi asikana makutoenda ndotogara pasi momboziva kuti inguva iyi. Kuda ndobika zitori mondrovesana mugara. Chinewo dzikama timbopedzi nguva akutosvika. Asikana zvakaoma. Asingana kumuvia pitsina amu ati kukamandika kona chipidi. Ani nyimelele wena phela kwala nyeleti. Iwe ndikunzwa chiti kunyimela ndo munhu wanga akamira uyu. Iwe andindakuudza kuti uchamona asvika. Saka warege kundiudza kuti wakamira nyeleti iwe so time. Kamungani nyimelele kukahle ke mukuidzukisa. Kukahle kutobiha yini ke? Niyohlamala loko nifika malume ka vawacha zviga. Nikukokwani vaya kwihi ke? Shimaka shongona shabhoro. Sari ni kama ti havanga basa. Phela malume magezi vani rhumile ka wena ve vakombela ntshikelelo. Mati va yini guys? La hawo ni yingile mukufamba. And one malume va wena. Va vuya ndwini leti. 2 vate va hava mhaka na mina. Saka mina ani ngeshuko. Asingasivi zvibukalana here. Phela malume vakulava phela wena. Zvazvorodoka tichiri pani ndakuingana. Rudy hande kwacho. Nyeleti kabhula nditika. Okay. Aloko kashisungula ungahleketa munhu munyikweni yeso. No mara utashibona kamunhu loyi yeso angativi na chumu. Niyoyenda sululwani
Sululwan. Shilava Xivindzi, Xalirando, Shilava Xivindzi, Shamarando, Shilava Xivindzi, Xalirando, Shilava Xivindzi, Shamarando, Shilava Xivindzi, Xalirando, Shilava Xivindzi, Shamarando, Shilava Xivindzi, Xalirando, Shilava Xivindzi.